Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya mirkátottu areggúa sobok loiyóre házir óiyi. Sobok ibár máze mufrodor uo kisím, ze kisím, ze mufrodor, yáni mufrodor uo kisím ókkolóre boyan gorá zaibou. Zeçé néki za tarár maanagán bicí óibo. Yáni awwal mufrodor dui kisím boyan goijjíl, mane maana ek óibo yátoba bicí óibo. Ek ódde óile tin kisím failam. Zodi maana bicí ódde óile, héttor máze ho kisím boyan goríbo, yíanoré sai. Agottú uggúa mane munhasor hísabe boyan gorí. Zodi maana bicí ódde óile, héttor máze mufrod ibár sair kisím, muctarik, mankul, hákikot, mojaz. Tóile iínor taarif boyan goríbo sobok ibár máze. Añára lami zaigói. Bismilláhir rohmánir rohím. Faslun. Al mutakassirul maana, yáni mufrod, ze mufrodor maana bicí óibo, al mutakassiru, maana bec óinnawala, al maana, yáni maana bec óinnawala, lahu, mufrod híballá buliyóre, lahu húr morot óile mufrod, e mufrodollá buliyóre, aksamun, aksamun adidatun, mane cóndo kismi hé, adidatun mani cóndo, kessú, aksamun mani kisím ókkol, kessú kisím ókkol asé, ze mufrodor maana bicí íbar kessú kisím ókkol asé. Wajhul hasri, hasror wajá óilde, hasror wajá mani, ai dolilul hasri, dolile hasr, yáni tin, hoyek kisím kiyá, mani zeto kisím boyan gorí dibo, héto kisím kiyólla, ene héto kisím kiyólla baindé de en hoiyóre ekkán wajá nái né, dolil nái né, yíanor dolil. Annal lafza, becók lofzó wa, mani lofzó mufrod wa, annal lafza mani lofzó mufrod wa, allazi kasura maanahu, ze lofzó mufrod wa tu, allazi mani ze lofzó mufrod wa, kasura maanahu, bec óibo lofzó mufrod íbar maanagán, kasura mani bec óibo, kasura maanahu, lofzó íbar maanagán ki óibo re? Bec óibo. Zodi lofzó híba zodi. In wuzi'a zalikal lafzu, zodi waza gorá giyé de óile lofzó híbare, wuzi'ar naibe fail óilde al lafzu. Zodi waza gorá giyé de óile lofzó híbare, likulli maanan, fottek maanalla buli. Maana to beci no. Maana beci ónor baade zodi fottek maanalla buli waza híba, lofzó híbare waza gorá giyé de óile, lofzó híbare raká giyé de óile, hé woktor máze ibtidaan, cúruttu lota. Ki hoitó saiyé de? In wuzi'a zalikal lafzu, e lofzó híbare, lofzó híbattu de maana beci óibo hoiyé. Lofzó híbattu maana beci óibo de. Fottek maanalla buli zodi, likulli maanan ibtidaan, fottek maanalla buli cúruttu lota, in wuzi'a, waza gorá giyé de óile. Bi awza'in mutaaddidatin, ene hondilla báfe waza goijjé, fottek maanalla buli cúruttu lota waza goijjé buli hoór, hondilla báfe waza goijjé, bi awza'in, en waza gorá ya, mutaaddidatin, ene dhoilla bodhoilla, mani hoyekkán waza, ali hidatin, ali hidatin, ziyán forok forok gorí waza goijjé. Forok forok gorí waza goijjé mani forok forok ciz ókkolla buli ar waza goijjé. Yusamma mushtarakan. E híndilla mufrod íbare mushtarak buli hoi nam raká giyé. Yusamma, nam raká za de, mushtarakan, mushtarak buli hoiyóre íbare. Mesal der. Kal aini, zendilla niki ainun asé, lofzó ainun ibá óilde mufrod. Lofzó ainun ibá óilde uo mufrod, ze mufrodottu maana beci, tóile lofzó ainunottu maana beci ówa foribó. Ibá uo mufrod, ze mufrodottu ki beci re? Maana beci. E lofzó mufrod ibá saá de. Wuzi'a taratan lizzahabi, óde lofzó ainun íbare, ainun mufrod íbare, waza gorá giyé taratan, kobi kobar, honottot, honottot, lizzahabi, cúnalla. Ziín hanot de de córno asé, híinolla buli ki gorá giyé, honottot, honottot, ainunore waza gorá giyé córnolla. Wa taratan, ar honottot, honottot, lil basirati, deké de cicolla, yáni sukolla, honottot, honottot ainun mani sukó buzá za. Ainun mani ki re? Sukolla yó waza gorá giyé. Diya no eno? Wa taratan, ar honottot, honottot, lirrukbati, añçulla. Mani ainun mani añçu yó. Ainun mani ki yó? Añçu yó. Tóile lofzó ainun ibá óilde mufrod. Ibáttu ala maana hoó né beci, tinná né no? Maana beci ónor baade fottek maanalla cúruttu lota alada alada waza gorá giyé. Íbare hoó de mushtarak. Mufrodor ek kisím failam no? Wa in lam yuda, otóba waza gorá no zaibo, likullin, ai likulli maanin, likullinor zibá tonwin asé, íbare tonwine ezafi buli hoó. Mani tonwinor zaga mazé yíantu maanare haçi félaiyóre tonwin aní di diya, maanare hózof goríyóre. Likulli maanin, fottek maanalla buliyóre waza gorá no zaibo, ibtidaan, cúruttu lota. Cúruttu lota fottek maanalla waza no goré. Lofzó mufrod íbaré, lofzó mufrod íbattú maana bicí, ehón añára dekí dé añára maana bicí. Kintu lofzó mufrod íbaré woza goríbar cómot cúruttu lóti fottíek maanalla woza nógoré. Mane, بل وضع أولا لمعنى, bolke woza gora giyé أولا foóila لمعنى ekkán maanalla. Lofzó íbaré foóila ekkán maanalla honó zone woza goijjé. ثم استعمل, fítin íbaré, lofzó íbaré estemal gora zar, في معنى ثان, dusára ekkán maanar mazé. Lofzó íbaré foóila ekkán maanar mazé estemal goijjé, fítin dusára ekkán maanar mazé estemal gora zar. ثم fítin استعمل, estemal gora zar, في معنى, en ekkán, mane في معنى ثان, dusára ekkán maanar mazé. Hóde kiyólla dusára ekkán maanar mazé estemal gora zar dé, لأجل مناسبة. Mane munasebot fa zar dé ótolla, لأجل mani óilde woja asé, أجل mani ki? Woja asé, Urdur mazé hoilé. Rohingya mazé hoité sailé zoriya. لأجل مناسبة, munasebot fa zar dé ótolla, بينهما, بينهما, héçe ki dé ótolla, tará dinor dormiyanor mazé munasebot asé dé ótolla. بينهما r morja mani buijjó, بينهما r morja mani buijjó né? Humar morja óilde, e lofzó íbaré foóila ek maanalla woza goijjé, abar dusára ekkán maanar mazé estemal gorér. Tóile maana hoówa noiyé, diyan óiye. E diniyanor dormiyanor mazé, بينهما mani diniyanor dormiyanor mazé munasebot fa zar dé ótolla dusára ekkán maanar mazé estemal gorér lofzó íbaré. إن اشتهر في الثاني, zodi mochúr óiye dé óile sánir mazé. Foóila ekkán maanalla woza goijjé lofzó íbaré, abar dusára ekkán maanar mazé estemal gorér. E dusára maanar mazé estemal gorér dé yíanoré hoóde maanaye sáni. Foóila ekkán maanalla woza goijjé dé yíanoré hoóde maanaye awwal. Tóile eçé hoitó saádde, إن اشتهر في الثاني, zodi maanaye sánir mazé eshtahar óigiyoi dé óile, mochúr óigiyoi dé óile. Yáni lofzó íbaré dusára ekkán maanar mazé estemal gorér dé, e maana híyanor mazé zodi mochúr óigiyoi dé óile, héttor mazé dui surot. Maanaye awwaloré ki cúri diyé náki nóde? وترك موضعه الأول, ar cúri diya giyé موضعه، أي موضع اللفظ, e lofzor mouzure, mani maanaye awwaloré, lofzor mouzu mani lofzó íbaré zalla woza gora giyé taré hoibó dé mouzuri. Mane, tóile maanaye awwaloré, الأول mani maanaye awwaloré cúri diya fela giyé dé óile, héttor mazé يسمى منقولا, íbaré monkul hoibó. Zodi cúri diya no za dé óile, héttor mazé abar dui surot. Mane, yían fore hoibó, age eddúr hoi. Ela eddúr ki buzí faillám dé, ebar zan abar buzí. Bo mufrod, ze mufrodor maana bicí óibo. Mane, íballa bóli أقسام عديدة. E íballa bóli hoyek kisím asé. وجه الحصر. Wojaye hasor óilde, yáni hoyek kisímor woja óilde, dolil óilde, أن اللفظ, becók lofzó mufrod. Mane, ki uwá lofzó mufrod tuwa? الذي كثر معناه, ze lofzó mufrodor maana bicí, e lofzó mufrod híba, híbaré zodi, إن وضع ذلك اللفظ, zodi woza gora giyé dé óile lofzó mufrod híbaré, mane, لكل معنى, fottíek maanalla bóliyoré ابتداء, cúruttu lóti, cúruttu lóti fottíek maanalla bóliyoré woza gora giyé dé óile, بأوضاع متعددة, en woza, ze woza an niki, one, hoyekkán woza, hoyekkán cizolla, على حدة, sira sira goríyoré woza goijjé. يسمى مشتركا, híanoré mushtarak buli hoibó. Zendilla niki كالعين, ainun asé, ainunoré وضع, woza gora giyé dé, تارة, honótte honótte ainunoré woza gora giyé dé, للذهب, cúnalla bóliyoré, وتارة, ar honótte honótte woza goijjé dé, للبصيرة, dekólla, deké dé cizolla bóli, yáni sukólla bóliyoré, وتارة, ar honótte honótte للركبة, añçúlla bóliyoré woza goijjé. وإن لم يوضع, zodi e maanaye mufrod yíanoré zodi woza no goré dé óile, لكل, fottíek maanalla bóliyoré lofzó íbaré woza no goré dé óile, zodi lofzó mufrod íbaré zodi woza no goré dé óile, fottíek maanalla bóliyoré ابتداء, cúruttu lóti, héttor mazé, بل وضع أولا لمعنى, bolke woza goijjé dé foóila ekkán maanalla bóliyoré. أولا mani foóila sáñtot, لمعنى mani ekkán maanalla bóliyoré. Bolke woza goijjé dé foóila ekkán maanalla bóliyoré, ثم استعمل في معنى, fítin estemal gora zar maana yíanoré arekkán maanar mazé. Mane, لأجل مناسبة بينهما, dini maanar mazé munasebot fa zar dé ótolla bóliyoré. Ettór mazé dui surot, إن اشتهر في الثاني, zodi dusára gánor mazé mochúr óigiyoi dé óile, وترك, dusára gánor mazé mochúr ónor baade, وترك موضعه الأول, mouzu awwal mani foóila maanaré cúri diya giyé dé óile, يسمى منقولا, yíanoré ki buli hoi nam raká diya giyé? Monkul buli hoi nam raká diya giyé. Ela mufrod, ze mufrodor maana bicí, e mufrodor dui kisím bái, ek kisím óilde mushtarak, ar kisím óilde monkul. Baade ela ki hoór? والمنقول, ar sáde monkul sáde, بالنظر إلى النقل, nokolor uzu nozor goríyore. والمنقول, monkulor kessú yiántu aksam boyan gorédde, monkulor ho kisím yiánor hoódde. بالنظر إلى النقل, nokolor uzu nozor goríyore, yáni nakelor uzu nokol goróinna wala manúic uggúa asé dé. Ibá masdar mabni lil fáil. Mane, tóile nakelor uzu nozor goríyore monkulore ينقسم, toksim gorá zar, toksim gorér, إلى ثلاثة أقسام, tin kisímor uzu. والمنقول, hóde monkulore بالنظر إلى النقل, nokolor uzu saáyore, أي إلى الناقل, nakelor uzu saáyore, ينقسم, toksim gorér musannefe, إلى ثلاثة أقسام, tin kisímor uzu, tin kisímor mani monkulor tin kisím. أحدها, tin kisímor bútottu ek kisím óilde المنقول العرفي, ek kisím óilde monkule urufi, ar kisím óilde monkule córi'i, ar kisím óilde monkule istilahi, tin kisím faiyó né? Óde monkule urufi haré hoó, باعتبار كون الناقل عرفا عاما. Óde en etebariya mani e háisiyotiya, hóde monkule urufi kiyólla hoiyé dé ek kisím, hóde en háisiyotiya etolla bóliya, كون الناقل, nakel gúa ón, nakel nokol goróiya óiye dé lofzó ibáre, foóila maanattú arekkán maanar mazé nokol gorí loizar goi dé, híba urufe am óibo. Urufe am mani, uruf mani óilde mochúr, am mani am manúic, am mochúr manúic, ziín niki bairor duniyar zedún manúic beciccá maincé nokol gorí loigiyé dé, foóila lofzóttu dusra ekkán lofzór uzu, mane foóila maanattú dusra ekkán maanar uzu, e lofzó híbare. Mane ibáre hoó dé monkule urufi. وثانيها, hár moroja óilde إلى ثلاثة أقسام, tin kisím. E tin kisímor bútottu dui nombóror kisím óilde المنقول الشرعي, monkule córi'i. Monkule córi'i kiyólla? باعتبار كونه أرباب الشرع. باعتبار كونه، أي كون الناقل, hír moroja óilde nakel. E nakel gúa ón أرباب الشرع, córiyotor kessú akol mon ókkol, córiyotor, mane, estenbat gorí ókkol, manúic ókkol saade, mane, ki óiye dé yíanolla bóliyore, nakel goróinna wala óiye dé ótolla bóli ibáre, mani lofzó híbare, foóila maanattú dusáran maanar mazé loizar goi dé, córiyotor maincé. Tóile córiyotor maincé zehón loizar goi, hé nokol goróin, en, endilla nokol híbare monkule córi'i hoó zaibo. وثالثها, ar tin nombóror kisím óilde المنقول الاصطلاحي, monkule istilahi. Yáni, باعتبار كونه, eisí etebar se, yáni eisí háisiyot se, endilla háisiyot ya, keén hoilé, كونه، أي كون الناقل, nakel gúa ón, nokol goróinna walagín ón, عرفا خاصا. Urufe hás, hás eggúa manúic, hás eggúa dhái, mane, hítara nokol gorónor zoriya híbare monkule istilahi hoibo. وطائفة, ar eggúa dhái, وطائفة مخصوصة mani أي كون الناقل طائفة مخصوصة, nokol goróinna wala wa zodi toaifaye moksusa, 10 zabainda eggúa dhái, طائفة mani dhái, 10 zabainda eggúa dháiye zodi nokol gorédde óile, híbare monkule istilahi hoibo. مثال الأول, foóilawar mesal, yáni monkule urufir mesal. Monkule urufi haré hoó dé, lofzóare foóila maanattú dusára maanar mazé loizadde, e loizoya manúic híin saade urufor manúic óibo, am fam manúic beggín héen óibo. Héndilla foóilawar mesal óilde, كلفظ الدابة, zendilla niki lofzó dabba, lofzó دابة, ibá uggúa lofzó no, e lofzó ibáttu diyán maana asé, ekkán maana óilde, mane, كان في الأصل موضوعا لما يدب على الأرض, ekkán maana óilde híyana. كان, كان mani dabba ibá accíl, في الأرض, asolor mazé, في الأصل mani asolor mazé, موضوعا, woza goijjé dé, lofzó dabba híbare woza goijjé dé, لما يدب على الأرض, لما wocicolla bóli woza goijjé wa, mane, ما يدب, ze cic niki sole, على الأرض, zominor mazé. Ze cic zominor mazé añçe, iínore dabba hoitó. Dabbar asól maana óilde yá. Foóila maana óilde dabbar zominor mazé añçon, añçe dé cic bic ókkol. Tóile e lofzó دابة ibáre e maana híanottú, mani zominor mazé añçe dé cic bic ókkol maana híanottú híanor mazé estemal nogoríyore, mane, ثم نقله, fítin nokol gorí félaiye, أي نقل الدابة, fítin nokol goijjé lofzó dabbare, نقله húr morja óilde dabba, lofzó dabbare nokol goijjé, العامة, am maincé, eggúa am maincé lofzó dabbare nokol goijjé, للفرس, Kiyólla bóliyoré, forosun gúralla bóliyoré. Lofzó dabbattú murad yián ki buzár bóle? Gúra buzár. Eggúa am maincé zehón gúra en hoiyé, tóile héttor mazé e lofzó dabbatun ibáre foóila manar mazé estemal nogorí, dusára manar mazé nokól gorí loi giyé dé uá. E nokól goróinna wala ibá óilde al-ammatu, tumma nokolahu al-ammatu mani fítin lofzó dabba híbare, mane foóila manattú nokól goríyoré, am maincé nokól goijjé, am maincé zehón nokól goijjé ibáre mankul, tóile nokól goróinna wala nakel, nokól goróinna wala am manúic boinné. Am manúic zehón óiye, tóile ibáre mankule urufi hoibó. Buzá giyé né ela? Óto mankule am mane hoi faribá. Au li zatil kawaimil arba'i, ótoba gúralla nokól gorí loi zaile loi zouk, ótoba li zatil kawaimil arba'i, mane ziín niki januar ókkol asé, e januar ókkolólla bóliyoré ki loijjé, ki loi giyé, dabba ibá loi giyé. Buzá giyé né? Tóile loi zai óile urufor manúic, hótolla bóli ibáre mankul uruf hoó. Wa misalu sani, dui nombóror mesal óile, dui nombóror mesal. Tóile dui nombóror mesal sóola. Kalafzi salati, zendilla niki, dui nombóror mesal mane ki hoiló dé? Ei mankule estalahi wa mankule estalahir dui mesal dedde. Kalafzi, mankule estalahi haré hoó dé, ze lofzóare nokól goróinna wala ki óibo? Ene hás manúic óibo, ótoba, dui nombóror mane óile mankule córiir mesal dedde. Mankule córi haré hoó, mankule córi hoó dé, ze lofzóare nokól gorédde, yáni nokól goróinna wala gín córiyotor manúic óibo, córiyotor uggúa dhái óibo. Zendilla niki kalafzi salati, lofzó salat, as-salatu, mane as-salatu ibá uggúa lofzó, ibá mufrod, ibáttu mana diyan. Tóile foóila manattú dusára manar mazé loi giyé goi dé, eggúa córiyotor dháiye, tóile loi zoinna wala zehón córiyotor dhái, hótolla bóli ibáre mankule córi bóli nam diyé, mesal ossó. Óde kalafzi salati, yáni lofzó salat, kana fil asli, óde lofzó salat ibá asolor mazé accíl, bima'na du'ai, duar manar mazé accíl. Tóile duar manattú tumma nokolahu shari'u, fítin shari'e, coraye, córiyotor maincé nokól goijjé, nokolahu hur moroj óilde as-salatu, as-salatore, lofzó salatore nokól goijjé shari'e, córiyotor maincé, ila arkani maksusatin, arkane maksusar torof, ila arkanin maksusatin mani arkane maksusa mani nomazor uzu, wa rukun, arkan mani wa rukun ókkol, ziín niki dóijja baindé Allarttú dóri baindí diyé, e foros nomaz, e foros nomazor uzu, e nomazor uzu, mane ki goijjé? Nomazor forozor uzu, salatore, lofzó salatore, duar manattú nokól goríyoré loi giyé goi dé hone, córiyotor maincé, hótolla bóli ibáre mankule córi, kiyólla nokól goróinna wala wa nakel wa córiyotor manúic óiye dé hótolla. Misalu salisi, tin nombóror mesal óilde, yáni mankule estalahir mesal, mankule estalahi haré hoó dé, ze lofzóare foóila manattú dusára manar mazé nokól gorí loi zaibó goi dé, nakel híba, mane eggúa hás maksus ki óibo, dóijja baindá eggúa dhái óibo. Tóile zendilla niki kalafzil ismi, lofzó isim, tóile lofzó isimore kana fil lugoti bima'nal uluwi, lofzó ismun ibá kana accíl fil lugoti, lugotor mazé bima'nal uluwi, al uluwunor manat accíl, al uluwun mani usol, usolor manat accíl. Tóile lofzó isimottú zehón diyan mana asé, foóila mana óilde ki? Al uluwun. E uluwun manattú lugotor mazé al uluwun accíl, isimor mana, isimor mana uluwun mani usol. Tóile usolor manat accíl isim ibá. Usolor manattú, mane, tumma nokolahu an-nuhatu, fítin nuhat ókkole, mane, mani nahwi hozrat ókkole, elmo nahur, mane, hozrat ókkole nokól goijjé lofzó híbare, mani isim lofzó híbare nokól goríyoré, ila kalimatin, kolimar torof loi giyé goi. Isimore hoikká loi giyé, eggúa kolimar torof loi giyé goi. Mustakillatin, tóile yiántu isimor tarif gorí diya. Eén eggúa kolimar torof loi giyé goi, ze kolima wá mustakil fid dalalati, kolima íbaye dalalot gorónor mazé mustakil mani nize baze dalalot gorí fare, gairi muktorinin bi zamanin, óde muktorin wá sára, mani mila sára, bi zamanin, zamanar sáñte, minal azminati salasa, tin zamanar bútottu honókkan zamanar sáñte milon sára, nizor manar uore dalalot gorí fare. Hé, hé, eggúa kolimar torof lofzó isimore loi giyé goi, elmu nahwu walaye, hontú al uluwun lugotottú, al uluwun manattú arekkán manat loi giyé goi, héttor mazé zehón loi zoiya, elmu nahwi óiye, nakel goróiya, nokól goróiya zehón nahwu hozrat óiye, héttor mazé íbare, híba eggúa dhái óiye de no, elmu nahwu wala dhái no né, tóile eggúa dhái zehón óiye híbare hoó de mankule estalahi. Yar bade ki hoór só? Wa in lam yashtahir, zodi mochúr no óde óile fis sani, dusára manar mazé. Yáni, mufrod, ze mufrodor maana beci óibo, e mufrodor maana beci óiyore, e mufrod maana lofzó ibare maana híinolla bóliyore cúruttu lóti waza gorá giyé de óibo otóba noóibo. Waza gorá giyé de óile, ene, héttor mazé muctorik, zodi waza gorá noza de óile, héttor mazé foóila maanar mazé estemal óibo otóba noóibo. Foóila maanar mazé, hé, cúruttu lóti zodi waza gorá noza de óile, héttor mazé foóila maanalla ebbar waza gorá giyé, fítin dusára maanar mazé estemal ór. Ehón, héttor mazé dui surot. Zodi foóila maanar mazé, dusára maanar mazé mochúr óibo otóba noóibo. Dusára maanar mazé mochúr óiye de óile héttor mazé monkul, ene, mani dusára maanar mazé mochúr óibar somot de foóila maanare cúri de fela foribó kintu. Zodi foóila maanare cúri no de óile, وإن لم يشتهر في الثاني, ene dusára maanar mazé mochúr no de óile, ولم يترك الأول, ar foóila maanare zodi torok gorí no de óile, uçé de monkulor mazé torok gorí de félai foóila maanare, zendilla niki solator maana dua, duare torok gorí diyore solator maanare nomazor mazé loi ainné. Eçé hoódde híndilla lofzó ibare foóila maana, dusára maanar mazé yó mochúr noóibo, foóila maanattú ki noóibo, foóila maanare cúri nodibo. وإن لم يشتهر, hoódde mochúr no de óile, في الثاني, sánir mazé, dusára maanar mazé mochúr no de óile, ولم يترك الأول, ar foóila maanare yó zodi cúri no de óile, بل يستعمل في الموضع الأول مرة, bolke estemal ó, في الموضع الأول, mouze awwal mani, mouzuun mani maana yián tuya, maana awwalor mazé, maana awwalor mazé estemal ó de óile, مرة, honótte honótte. Mani ek motto mouze awwalor mazé estemal ó, وفي الثاني أخرى, ar ek motto dusára maanar mazé estemal ó. Lofzí battú diyan maana. Diyan maanattú foóila maanar mazé, dusára maanar mazé mochúr no, foóila maanare cúri no de. Héttor mazé lofzó iba dini maanalla estemal óra. Dini maanalla zehón estemal ór, hoódde bolke يستعمل في الموضع الأول, hoódde foóila maana mouzu lohulla, mani foóila maanalla estemal ór. وفي الثاني أخرى, dusára maanalla estemal ór. يسمى بالنسبة إلى الأول حقيقة, hoódde zodi foóila maanar mazé estemal ór de óile, héttor mazé ibare hákiki hoibo. وبالنسبة إلى الثاني, dusára maanar torof nisbot goille, yáni dusára maanar mazé estemal óile, héttor mazé mojaz hoibo. كالأسد, zendilla niki lofzó asadun asé, hoódde lofzó asadun, lofzó asadun ibattú maana diyan, ekkán óile bak, ar ekkán óile bahádur manúic. Tóile lofzó bak ibare, lofzó asadun ibare bak hoóde yiántu nokol goríyore, mane kiyór torof no ane, bahádur manúcor torof no ane. Zodi bahádur manúcor torof ainto buli, lofzó bak hoóde yián ek mozat iri de felaito buli, cúri de felaito buli, tuáñr monkul ói zaito goi. Yó monkul no de kiyólla, dusára maanar mazé, yáni bahádur manúcor mazé estemal óde yián mochúr no, foóila maanare iri no de, bakore iri di no fele, bakottún lofzó asadore aní loi no fele ek mozat. Tóile honótte honótte bakot mazé, bak óile mane mouzu lohu awwal, mouzu lohu awwal, mane bakot mazé foóila maanar mazé estemal ó, ar honótte honótte bahádur manúcor mazé estemal ó. Tóile وبالنسبة إلى, hoçé giyói, وبالنسبة إلى الثاني مجازا hoiyé de, yián óile nisbot goijjé de hoikká cúza manúcor torof. Tóile só. كالأسد, zendilla niki bak asé, بالنسبة إلى الحيوان المفترس, óde nisbot goríyore ó háiwan, ze háiwan niki ki goré? Muftares, muftares mani siçi fari hade háiwanor torof zehón nisbot goríbi. Siçi fari háiwan zehón torof nisbot goríba, lofzó asadun ibare, héttor mazé bak murad lowa zaibo. Héttor mazé ibare mane hákiki hoó zaibo. والرجل, zettór mazé niki tuñí, والرجل الشجاع, ar eén uggwá manúcor torof zehón nisbot goríba, ze manúic niki bahádur, eén uggwá bahádur manúcor torof nisbot goille, héttor mazé ibare mane ki hoibo? Mojazi hoibo. Tóile فهو بالنسبة إلى الأول حقيقة, óde foóila maanar torof nisbot goródde óile héttor mazé hákiki hoibo. وبالنسبة إلى الثاني مجاز, zodi dusára maanar torof nisbot goródde óile, yáni bahádur manúcor torof nisbot goródde óile, héttor mazé lofzó asadunore zodi bahádur manúcor torof nisbot goródde óile, asadunottú zodi lofzó asadunottú zodi bahádur manúcore buzái dódde óile, héttor mazé ibare maanaye mojazi hoibo. فصل, yián to arekkán ciz boyan gorér. وإن كان اللفظ متعددا والمعنى واحدا يسمى مرادفا كالأسد والليث والغيم والغيث. Zodi وإن كان اللفظ, lofzó zodi متعددا, lofzó beci, والمعنى واحدا, maana zodi ek óiye de óile, يسمى مرادفا, ibare alfaze muradif buli hoibo. Mani lofzó beci, والمعنى واحدا, maana ek. Maana ekkán né, tóile lofzó beci, tóile ibare muradif hoibo. كالأسد, zendilla niki bak asé, والليث, mane laisun, كالأسد, asadun uggwá lofzó, laisun uggwá lofzó, gaimun uggwá lofzó, gaisun uggwá lofzó. Beggín mani bole bak. Beggín mani ki? Bak. Tóile e lofzó beci, maana ek. Tehón lofzó beci, maana ek, ibare alfaze mutaradif hoibo. Ibare ki hoibo? Alfaze mutaradif hoibo. Lajja sobok de dur. Zodi onora no buzó de óile lota lota só. Incállah buzí zaibagói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.